Ripengrang, da·alba na·simangna anga Facebook aro Instagram-ni gimin ra·bataiaha ia video-o. Na·simang video-ko chakchike niaibo, unode ma·sirikna gita man·aigen. Bang·gija video-de ro·kanaba donga, indiba nisim na·simang chakchike niaibomo. Da·alde Facebook-ni gimin ong·genchim ong·oba na·simangni Facebook-ko ba na·simangni Facebook AC-ko saniba phone-o sawa sawa login ka·enga, sawa sawa kal·enga, aro na·a sani phone-o login ka·baraha, na·a aro sani phone-ko na·a remove ka·bajok, aro logout ka·emre remove ka·bakuja ua gimikrang, uarangko na·a an·tangni phone-o maikai na·a delete ka·e galatgen, aro logout ka·emin remove ka·atgen, uni gimin ong·angen, nang·ni phone-o na·a remove ka·na gita man·gen mo, nang·ni Facebook AC-ko na·a sani sani phone-o login ka·baraha, uarangko na·a check ka·emina remove ka·e galatna gita man·gen aro logout ka·emina mo. Uan dake dakna gita na·simangna ia video-ko ra·baa. Instagram-koba man·gen, Instagram-koba daken maibatna delete ka·atna aro logout ka·na gita man·aigen. Daimin na·simang video-ko chakchike niaibo sulsul mo. Hai, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na aro Garo Jawor YouTube channel-ona. Na·simangni ia salantin Garo Jawor YouTube channel-ko na·a gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·bo aro bell icon-ko sikdepbe nongbo. Jedakode angni video gital update ka·ate gital notification-ko ma·sue joljol sikdepe nina man·a gita mo. Da·ode nibo ripengrang, na·simang phone screen nibo, anga na·simangna skie joljol on·angen aro na·simangba nirikbo, anga ia phone screen-oniko na·simangna forward ka·emina skie on·na skagen mo. Dakeming da·ode an·ching betbet damgija na·simang phone screen-o niangna mo. Phone screen-o niangon nang·ni Facebook apps-ko open ka·bo ne. Facebook apps dongo ong·ode, Facebook apps-ko open ka·bo. Facebook apps-ko open ka·ani ja·mande, na·a iachi, ia three line donggen, three line donggipa, jakrachipak three line donggipako na·a click ka·bo. Three line donggipako click ka·ani ja·mande, nang·na ianon dake nang·na dake nakatnaba donga mo. Nang·na skanggipin dake nakatgen ne. Ia setting and privacy ine nakatchenggen mo. Skanggipa nang·na setting and privacy ingipakon dake click ka·ani ja·mande, unode nang·na setting-ko nikgnok. Ia setting dongaba mo, ia setting. Ia setting-ko na·a click ka·bo ne, ia setting-ko dake click ka·bo. Setting-ko click ka·ani ja·mande, da·ode password and security inggipako na·a click ka·bo ne, password and security ia. Password and security mo, ia gnigipa line-ni. Ia gnigipa line. Password and security inggipa. Ia password and security inggipako na·a dake click ka·atbo. Password and security-ko click ka·ani ja·mande, dake na·a scroll down ka·atbo bang·gija, dake mina. Da·ode password and security inggipa inoba dongtaiba mo, ia. Password and security. Ia password and security-ko na·a click ka·bo. Dake click ka·atbo. Dake click ka·atani ja·mande, iachi where you are logged in inggipa dongaba mo. Ia. Iako na·a click ka·bo ne. Iako dake click ka·atbo. Click ka·atani ja·mande da·ode, ia nang·ni profile mo, ia Instagram-ni, iara nang·ni Facebook-ni mo. Da·ode iako na·a dake click ka·ate nibo, na·a sani phone-rango login ka·a, aro badia badia login ka·enga mo. Uarangko nibo, anga da·o angni login ka·gipako, angni phone-ko login ka·gipako anga nienga iano Songsak India. Dake mina ia Android mo, Android iara Churachandpur India inggipani January 15-ni mo. Dake mina da·ode iako logout ka·e galnade, na·a iachi select device to logout inggipa dongaba mo. Iako na·a dake click ka·bo ne. Dake click ka·e mina da·ode iano tick mark ka·bo, nang·ni tick mark ka·na nanggiparangko ka·bo. Tick mark dake tick mark ka·chimingbo, tick mark ka·eming ia ka·machi logout donggen, ia logout inggipa. Ia ka·mao logout dongaba mo, ia logout. Ia logout-ko na·a click ka·bo, dake logout dakatbo ne. Logout dakataibo dake. Logout dake mina da·ode, ia nang·ni maibona OTP dake sokbagnok ne, Facebook-ni. 601016, 601016, 601016 ma? 16. 16 dake gapatbo. Dake gapatani ja·mande, da·ode iako continue dakabo, dake 601016. Da·ode logout ong·jok mo. Dake logout ka·na gita man·gen. Da·ode ianode nang·ni jakkalenggipaba ne, iade na·a jakkalenggipa. Iakode na·a delete ka·jaoba mo. Delete ka·na ong·ode, na·a je dakeba dakatebo indibani. Da·ode ikode delete ka·jaoba mo. Na·a ikode nang·ni phone-o da·o jakkalenga ine chanchibo. Dakemina jakkalna gita man·gen. Da·ode Instagram-koba nibo, Instagram-koba na·a bano logout ka·a, bano jakkalenga, bano mai dakenga login ka·a, uarangko na·a check ka·na gita man·gen. Ian dake click ka·atbo Instagram-ni mebo. Da·ode nibo ianoba mo. Ia Redmi 9 aro Lava Z40, dem Redmi 9 ia ge·gni, ge·gittam dongoba mo. Dakemina logout ka·tainade da·si nikgimin gita, iakon dake click ka·taibo. De click ka·emina iano tick mark ka·taibo ne, iano tick mark ka·chim ong·aibo. Iano dake tick mark ka·taibo. Dake tick mark ka·emina na·a dake logout dakataibo dake. Ia logout dakatode ong·aigen nibo, sengbo bang·gija. Ia successful ong·jokba mo. Ia successful dake nakatjok. Da·ode dake delete ka·e jakkalna gita man·aigenba mo. Na·songba changaigenok. Bano bano login ka·enga, bano bani maiba ka·a. Na·a gualbarachim login ka·ako na·a logout ka·emina, remove ka·bana gualbara, logout mangmang ka·baiba mo. Uandakgiparangko saoba saobade jakkalkuaigen nang·ni account-ko mo. Uandakgiparangko na·a logout ka·na gita an·tang phone-on dake logout ka·na gita man·aigen. Da·ode uachi nang·ni maiba ka·gipachiba, nang·ni phone, nang·ni AC-ko login ka·gipachiba, maiba ong·ainok mo, logout ong·ainok aro remove ong·ainok. Indaken maibana gita man·aigen ne. Indakemina da·alni video-de iasan ripengrang, na·simang chakchikbee nianigimin na·simang sakantikon mitelbea. Indakemina re·baenggipa video-ko niaskana na·a video-ko namnikgenchim ong·ode like aro channel-ko subscribe ka·e donangbo. Jedakode angni video gital update ka·taio gital notification-ko ma·siemung joljol sikdepe nina man·a gita. Deming da·tamba mo sakantinan. Bye bye.